Kwchangwi mano haini bagwi jotoni chini office secretary Jamatia khoroksa phano kanjakya khlaiwi jotoni gari number, driver ni phone number. Stop khaiwi, rail o bachamani bagwi norok borok ni thani o Hai nai lamsao khapani takhuk tei bukhuk song chini Dophani TV nai tongnai lukurokni bagwi tini belai mangpili kotor nokno phunuknani thangwi tongo sawi mankha. Tripura haste gwnangwino tini hai dino no o haste gwnangwino block o deputation Tipra Mothani bwkhak tei rwjaknai hinwi chwng sawi mankha. Chwng oro jagao agenda sawi mankha je VC election no twiwi tei Tiprasa Accord sign khlaimani twiwi daiti daiti khlaiwi employment, haikhe bai employment khlainani bagwi teibo kwrak khlaiwi 125th Amendment Bill no bo pass khlaijaknai, khlaijakthung hwnwi no tini o dabi no twiwi no block ni thani o deputation khlaijaknai hwnwi no o 30 Kila Bagma constituency ni borok rok oro gathering phaijak tei srapsa ni bisingo no block o rally khlaiwi thangjaknai tei document hai khe ba memorandum rok yapharjaknai mai kheno twrwk twrwk or jaga phai sok phaijak 30 Kila Bagma constituency ni wngwi Tipra Mothani president borom gwnang sir phai sok phaijak, bo bai tini ni twiwi bo ma hai deputation tama tama khlaijaknai aborokno kok salainai ochai kwrwi nai tongdi. Tini 14 tarik sara Tripura gwnangwi Tipra Motha, sara Tripura o no block deputation. Omono sara Tripura ni bisingo chwng bahaini Kila Bagma block committee ni bisingtwi chwng tini three charter demand, kaitham demand no twiwi no chwng tini tei srapsa ni bisingo no chini Kila block committee ni under o tongnai chini 18 ta village committee ni 18 ta regional ni wngwi joto borok rok phai tongo, tabuk bo lama wng tongkho, baksa sok phaijak kha, tei srapsa ni bisingo chwng chini block deputation no chwng sai rwjaknai. Demand khe kaitham sakha, demand khe tama tama kaitham tongmani? Demand kaitham ni bisingo tongo, first o tongo Tiprasa Accord. Lai thangnai bisibo chini Tiprasa Accord sign khaimani omono daiti daiti implement khainani bagwino kaisa khe demand rwjago. Tei kaisa khe hwnkhe VC election. VC election takswk jora prai 5 bosorni bisi lai thangkha. Er pore bo Tiprasa amchaio VC election wngyawi no tabuk jora tongrokmani bagwi Tiprasa elaka belaino ukulok osoloi tongkha hai se. Chwng rang puisani theke arombo khai development mungsa khai manliya. Omoni bagwi chwng kwrak khe demand, chini VC election o daiti daiti no khairoknani bagwi no omo bo o demand no khopjakha. Tei kaisa hwnkhe, tei kaisa chini demand no tongo 125th Amendment Bill. Omo bo haino bill no daiti daiti no pass khaiwi, implement khaiwi chini TTADC, tabuk chini omo, chini Swashasit Jila Porishod, tabuk Autonomous District Council omono teibo phan boksiwi, rang puisani phan boksiwi, tei District Council ni phan boksiwi chwngno teibo unnoti ni samung tangthani bo chubachu khainani bagwi omo sudu Tripura ya, chini North East ni Assam, Meghalaya, Mizoram omo hai khaiwi koyekta state o chini totally 10 ta chini District Council tongo, omono phan boksinani bagwi daiti daiti implement khainani wngthung hai hinwi chini three charter demand. Omo common demand chini sara Tripura o Tipra Motha tini ni saibo wng tongo. Omo hai khaiwi no chwng tini oro chini Kila block committee ni wngwi bo chwng khaijaknai. Acha, tei kaisa tini ni din o le o Kila o kaisa de block deputation rwjak na haste gwnangwi de deputation rwjak? Omono sabo emo haste gwnangwi Tripura rajyo ni jotowi 30 ta jaga hai, omo hai 30 ta jaga hai o kebo pha ba tosil office o pha wng manai jara block bai kwchal hinkhe ar jara block bai ganda tak chwng hinkhe no block office o no khainai, wngya khe SDM office, wngya khe DM office, omo hai khe bini chini charter demand no chwng to through BDO ni marphote chwng Mohamanno Rajyopal ni thani o dakti dakti no jade Rajya Sarkar tei Kendra Sarkar no chini o demand no twiwi dristi akorson khaiwi dakti dakti samung tanano bangwi no chwng tini ni chini main deputation ni uddesho hai se. Paithago chwng swnai tini ni je deputation no block ni thani o ro nai to tini nok ready wnglai tongjak. Jodi deputation romani yagulo le abo bom hai uansuk mane success de wngnai ba bom hai wngnai abono tamo sa? Success bolte chwng success to wngnai no. Hai phano tini sangkhe tini wngnai hai hai se. Chwng tabuk phano chwng motamuti sorkar bai. ta state government sorkar bai chwng motamoti understanding gana lalai tongo. Tongmani bising phano chini nangmani chini core demand tak je chwng bono maya wngkha khe chwng twlwk twlwk khorang tornai torwk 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 khe chwng nangkha khe last o chwng borok bai understanding hachalo thangwi phano chwng tei jeske ba manager omo hai position o sogwi tongo hai se. Ekmatro sudu bubagrani girik chini sikang lai tongo. Bo chwngno order rwkha mane bo sakhlai kha mane chwng omono teibo kotor khe chwng dab di sani maya sak jora hai se. Nirok to tabuk VC election ni bagwi deputation khlainai abo kaham kok, phiya ba haino hai VC election khe khlaijakya wngkha khe bo hai bwskango step najaknai. Omo to chini state committee ni leaders rok tei chini bubagra bo uansuk tongo. Omo chwng demand to chwng khai tongo. Ar emnino sorkari bai bo process kisu wng tongo, omo chwng bisingtwi sai mano. Ar jodi bo wngya hwnkhe omo wng rwnani bagwi chini kuchukni siddhanto ni bisingtwi chwng teibo andolon kotor khaina hwnkhe ma khainai. Ar je nangmani chwng khaithaino chwng khaimani omo se sakthari tong hai se. Tini no deputation no bwswk jona rok borok gathering phaibai? Chwng to tini o se emnino tangbili jora hai se, mai momori jora ba chwng target romani 1000 theke 2000, ono bisingo chwng tini gathering wngwi chini block deputation no chwng khlailaini bagwi uansuk laijak hai se tini. Belai khe hambai sir no, paithago nini sinimung sir. Ani bumung khe Subodh Kumar Jamatia, Bagma Block Committee ni President. Khwnawi mankha na, ma khwna twrwk twrwk borok tini tabuk tei srapsani bisingo no borok tak deputation block o thangnani nai tongo, ma khwna lukurok dal bidal chwla bwrwi jotono phai sok phaijak nirok nugwi mankha na, ma khwna tini satung kutungma bisingo phano tei srapsani bisingo block ni thani o deputation khlainani hwnwi no chwng koktwma sakha tei president ni khuktwi bo khwnamkha tei bo chwng sai mankha tini no o deputation no bono gwnang CEM bo phai sok phaijak, bo bo o deputation no samil wngnai hwnwi chwng sai mankha, abono bo chwng phunuknai ma khwna Dophani TV lukurokno phunugo je nai tongnai no hai nai jotono hambai.